ntarateba kende gionsi igo nkorengera ng'a nere buya ndwe pole yane gochia ase familia ya oyo ominto nyagosira Vincent Osiemo ase Mapinduzi arenge omosani one kero buna nare koria gichukura chia obogavana nabankonyete sana. Nabo igo ndwe pole yane gochia ase abana ba omogaka Richard Osiemo Machuki ise Nyagosira na omong'ina omwabo Nyagosira Esther Mora Osiemo. Nabo igo na omorugi oye Veronica Nyabonyi Mochoge na abana baye nimaete ng'a abana baye naboritie nkatebia ng'a abana baye abande mbare chiuniversity iga Nairobi. Na abanto baminto bonsi korwa bobasi especially korwa gionse ase arwete korwa Masige West nkorengereria nkomba korengera ng'a ase Masige West. Inche buna James Elvis Omaribongwae nabete gavana yaino iga Kisii County for emiaka 10 years. Emiaka yarenge emiaka ya omorembe naende yarenge nkorengereria emiaka ya amagenderero amange sana. Nigo narenge ngaki eywo nonye narenge gavana ya opposition narenge serikali. Lakini nabo twabwatanete nabo nare gokora egasi na eserikali ase nare gobalance obogambi natagete ng'a obogambi boche obuya Gusii yaito echiabumbe naende egenderere. Igo nkoboria abagusii baminto bonsi nakobatebia ng'a igo egwenerete tobe amo naende tware obwanchani na totware amagenderero naende tosikane. Ekiagera amang'ana a siasa niga anga omopira oyo iga buna bono oyo tokorigereria World Cup buna last night nkowochi narenge etimu yane bayabwetwe nabo nachiete nkarara nke bono by the time naika mambia nanyora ng'a nebire igoro ng'a etimu yane yabwetwe. Na siasa nayo nabo egwenerete koba igo tegwenereti abanto baria ba omopira bagokwanania ekero omopira oerire. Igoro ya Keumbu Market inche bweka omonyene igo nde na obororo obonge saidi ekiagera Keumbu eria yarenge ororo baria momanyete ekero nkoira obogambi boria bwa Kisii County Keumbu Market yarenge abang'ina baminto na abamura na abagaka igo barenge epara gati nkware goeta aria ase emarket eria ere iga aria na emete yarenge emeringo amo emenene sana. Ekero nkoyerikwa ekero nachete iga aria abanyabiasara bakamboria nkadecide nkagenda nkamake edecision ng'a emete eria ebekwa nse emete eria ekabekwa nse yonsi. Ekero yabekwa nse yonsi pi tokarosia emarket iga aria nkabaroseria emarket nkabeka cabros nkabeka embankment ekiagera ase aria are gochia igoro iga aria are atambe tokarosia embankment engiya tokarua tokababekera by the time nkorora twababekeire chichoo. Naigwete abanto bande bagokwana ebinto binde lakini kwende eria yonsi ya Keumbu eria inche nayerosetie naende twayerosetie eria egera abanto baminto ba Nyaribari Chache abanto ba Keumbu iga aria na barwa bachiabumbe onyore ng'a nkoni bare ebinto biabo Kenya yonsi engima. Igo abanto baminto nigo naichanete sana korora amagena akorutwa ase abaminto bande na echinyaroka na abamura. Momanyete abagusii baminto ng'a chinyaroka chikoruta amagena abagusii nigo bare gochiroka chinyaroka chimbasoko. Keumbu Market nase ogotunda na omorembe tari ase okobasoka. Oyaretete obosoku nonye ase nkotara iga etaoni abanto bakomboria ng'a gavana chinyaroka chiaino chia Gusii nabo chikare ekabira eria bono okorora ng'a nonye na okonyuomwa gwa echinyaroka chiaito abagusii chinyaroka chia Keumbu chiasaretie ng'aki twacha ng'aki twaba iga abagusii gaki. Igo amang'ana a Keumbu abagusii baminto aretire obonyira na obonyireri ase oborai bwa Gusii ekiagera twasaririe oboroso
chingako, chinsoni na amasikani y'omugusii. Abagusii nigo batebete ng'a Borai mbora nguru botagweneti goitera manyinga na koreta ebirero. Nigo yarenge emuma na etanguche yare gotaka ogosonsorwa igo kimoranche gaki bagusii baminto ngosari tore egesaku na oborai bwa gusii bagusii barenga abarai morigereria abarai baminto basikire Kenya engima mogakanya chaye no arwete iga abwo Keumbu mwasaririe saidi morigereria mogakanya Nyamweya none arwete iga abwo Keumbu mogakosikire a lawyer, one of the first lawyers in Kenya. Tuabwata mogaka babo Sagini tugatwara Onyonka tugatwara babo Sefania Muunda Nyeni abantu bamasikani bareta amasikani gusii igondo chenga ngosalitura amasikani ase ito gusii abagusii bagateba ng'a Borai mbora bwataka omorai obwate ekerenga kia abantu baye obwate focus obwate ekerenga ekia kia abantu baye igo meaning ng'a leadership ekerore in leadership omonto igore leader y'omonto okogechete oyo ogwanchete omorogi omwibi nini bantu bonse oikotware balance naende tobaise ko okora egento gekoreta amanyinga ase egesaku. Abagusii baminto amang'ana aria abete Keumbu na amang'ana obosoku naende obosoku onde taiyo igo mokorengereria ng'a abanto bande mbasinyire koruta amagena gaki noe na abwo mwatomete abo bachi koruta amagena yaani omorengeretie ekero mogogenda kirori chiaino omonto aratene ense atene ntakoruta erori yao amagena atame ense agotama gochi okoruta amagena na egento kere rahisi sana inki mwakorerete iga gaki. Ngokorera abagusii baminto ntegerere naende ntegerere omogusii na omonto bwomokia naende omonto bwo okorenda obobenyi bwaye totare gosikana gaki na bari more ase obogambi mokeiye obonyira obwabeire obonge gaki ng'aki twabete iga nki twakorete iga inche natebete naende ning'enderete goteba naende ekororekana ng'a bari tore abarai goika shortly goika torie tukwane egesaku egi giaitu kia omogusii ng'aki ekoenda forward option bono noere babandi twakirete ndoche ng'a options chiaerire mbia mono abagusii baminto gaki nkobasabera amaya motigare na Nyasaye. Thank you very much. Amarieta ane James Elvis Omari Bongwae narenge gabana ya Ino before. Thank you very much.